Li tas hnub no ces kuv yuav tau ib qho khoom rau tso tus kwv tom no ces yog tus kwv uas puas hnub ib kuv nqa ib co khoom thiab. Kuv niag tub ntawd na, ces qhov khoom qhov no na. Qhov no mas muab khi ntawm hauv caug kom nws mus kev mas nws tsis txhob mob hauv caug na txiv ntxawm. Mas kuv muab rau koj es koj muab khi kom nws sim nkag rau tib saib na. Qhov no mas tuaj tag kev no tsis mob hauv caug taug na, nyob no na. Ob sab no koj tso ntawm hauv caug no li no mas nws nkag mas mus rau khawm zoo na peb tug nplua na. Qhov muab coj coj. Qhov muab txuj hlo rau qha koj, qhov muab txuj hlo tev lus no, qha koj, qhov muab tev no koj muab chaw tom no, chaw tom no mas koj tsis txoj kuv tes, ces txuj tias koj muab qhwv nkaus no ne, qhwv nkaus no, li ko, muab txhais kuv tes coj ncaj nkaus los ho. No ces nej saib kuv txiv ntxawm no nws yuav ua qhov ntawm no coj rau tim tub na. Ces tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv kuj rov qab tuaj txog ntawm no ces yog ib qho tias zoo siab tshaj plaws li. Ces nej twb pom ib yam yav tag no twb pom kuv tuaj thaij thaij thiab, tab sis hnub no kuv rov qab tuaj thaij dua ib lwm ntxiv rau peb sawv daws pom txog ntawm tus kwv no. Ntawm koj ib yeej txav pem toj ntsis rau kuv pum koj seb. Hum kau ntawm no yau hlo lauj. Pais koj muab tsis rau hnav mas yeej tsis du aav li na. Koj muab tsis rau hnav hab koj muab tas no tshab rau hnav mas koj tsis nkag mas yeej tsis du aav li. Hab tsis mob caug li, tab yuav ua sab pem puas hauv caug tau. Twb yog kuv ntev ntev no mam li tau ces mam li coj tuaj pub rau tus kwv no, kom nws thiaj mus tau kev, nws thiaj tsis mob hauv caug na. Hnub tus phauj nws twb hais kuv ntawd tab, hnub ntawd kuv yuav tsis tau yeej ces kuv npaj tsis tau laib yeej tsis yuav ces kuv tseem nqa qhov nyiaj thiab me ntsis khoom rau pub rau nws xwb ces hnub no kuv mam li yuav tau ces kuv mam li nqa qhov daim no tuaj qhwv tus me nyuam no ob txhais ko taw kom nws nkag ces nws thiaj luaj hauv caug thiaj tsis dim av thiaj tsis mob mob no na. Peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej pom qhov no ces pab hlub thiab lawm, txom txom nyem lawm. Ntawm no yog tus txiv ntxawm no nws tus txiv, nws tus txiv ces nws yuav, kuv kom tus txiv ntxawm muab rau tus me tub no coj no ces tam sim no nws tab tom coj ntawm no na. Zoo nraug kawg, yog xu nyas ne ntag na. Dub txig li os. Ua zoo siab os. Ua zoo siab na. Zoo los? Zoo los? Zoo siab heev los na. Txiv ntxawm, zoo siab. Kuv yuav tau tuaj muaj qhov no tiv, nws cov kuj tsis mob, tsis li mus puab tas muaj ib tug txiv ntxawm hais rau kuv tas yog koj yuav, koj khwj cov cag ntoo, cov cag rau peb hu cag ne. Nyob tom tsu, Pheej Khoom. Nyob tom tej roob tsua, muaj cov cag thaub ntxuav no. Kuv ncu mas kuv tsis ncu lawm, es rov qab tsis ntsuab, ces kuj yog faj khaum mas. Nyob tom tej pob tsuas tej no ne. Ces wb tus cag ntev ntev sab ua lus ces tuaj txais cov cag ntawd yus thaub ntxuav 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 li no. Hais kuv lus qha tib koom li kuv, ces kuv tuaj mam qha koj seb koj ua li koj mam txav koj nce lus ces tus no nyob qhov no mus yog xab nyiaj li lawm. Cov ntawd thaub tsis ntev mus ces los nws muaj ib tug kwv tij ua ntawd nws twb thaub, nws twb ua ntawd nws twb mus tau hlo kev no lauj. Thaub ntxuav xwb no. Hlo kev no ces kuv qha koj, muab cov cag ntawd ntxuav, yog koj tsis tshua paub meej mas koj ib nug tib toov. Tib toov qha koj. Tus no muaj txaij tsaag os, tus no muaj txaij tsaag rau sab nws nruj nreeg os. No mas nkaag los mas hais tsis li. Sab no tus nam no mas tsis ntshai. Tus yog no. Ob lub pob no mas, no muaj muaj npluav xwb na. Qhov no muaj muaj npluav. Nkaag thiab. Tav tas kuv muab maiv pais tso tuaj ntev li peb saib na. Mus tom ub nkaag nkaag lus. Nyob pov huab nkaag nkaag huab. Qhov tib tawg li. Qhov tib tawg li. Koj tso nkaag rau tau thiab ntxawm. Tso mus peb saib seb. Rau qhov tib tawg li na. Tab sis koj muab pav hle nram no lawm, koj muab ua huv lub hauv caug ho. Koj khi rau pem qhov rawg, koj khi rau nram no ua, nws mus ntshe li. Kuv qha koj, koj khi ib plag koj khi nram qab ntxwv, koj nram qab no koj muab khi rau pem sau ntxwv. Tsis mob tus taw li lus, tib tawj xwb. Koj mus twg nej ho hnov. Zoo os, zoo sab os.